Hiăp Adai hrơi Khua amăng thun đăo, hrơi Khua 32. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui Yôhan pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang. Yôhan 2, mă mơ̆ng glông 3 truh pơ 22. Hrơi Paskha ƀing Yuđêô jĕ laih, Yêsu Khua nao pơ Galilê. Amăng sang hơduah, Ñu ƀuh ƀing sĭ rơmô triu kơtrâo, tơm ƀing pơplih prăk ding dŏ ƀơi anŭn. Lơm truh ngă grê laih, Yêsu Khua pơđuaĭ abih gơñu amăng sang hơduah, tơm dŭm triu hăng dŭm rơmô. Ñu ruah prăk kăk pơplih prăk tơlưh grê gơñu, hăng Ñu laĭ kơ ƀing pô sĭ kơtrâo: Mă hĭ bĕ mơ̆ng anai dŭm anŏ anŭn, amăng anăm ngă ôh sang Ama Kâo jing sang pơdrŏng. Ƀing juăt tui hơdơr glaĭ hmâo tơlơi čih laĭ: Pran jua hur har kơ sang Ih amra mah ƀơ̆ng Kâo. Anŭn ƀing Yuđêô laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Hơgĕt tơlơi pơƀuh Ih pơrơđah kơ gơmơi, jing tui gơ̆ ngă dŭm bruă anŭn? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Truh hĭ bĕ amăng sang hơduah anai, hăng amăng klâo hrơi Kâo amra pơdơ̆ng glaĭ yơh. Ƀing Yuđêô laĭ glaĭ: 46 thun kah arăng hmâo tui pơdơ̆ng sang hơduah anai, hăng Ih amra pơdơ̆ng glaĭ amăng klâo hrơi hă? Samơ̆ Yêsu Khua laĭ glaĭ: Ñu laĭ boh tơhnal kơ sang hơduah drơi jan Ñu. Anŭn lơm Ñu tơgŭ hơdip mơ̆ng ƀing djai, ƀing juăt tui hơdơr glaĭ Ñu laĭ glaĭ tui anai kơ ƀing gơñu. Anŭn gơñu đaŏ gưt kơ hră hiăp Adai hăng kơ hiăp Yêsu Khua laĭ glaĭ. Anŭn hiăp Khua Yang Adai bĕ. Pơphră hiăp laĭ Yêsu Khua. Yêsu Khua nao amăng sang hơduah. Ñu ƀuh ƀing sĭ rơmô, sĭ kơtrâo triu. Yêsu Khua nao ti ƀơi ñu sĭ pơ sang hơduah, ñu tơlơi sang jơnum. Yêsu Khua ƀu brơi ñu sĭ pơ sang jơnum. Yua sang jơnum lĕ sang Yêsu Khua, sang Khua Yang Adai ta. Yêsu Khua nao, Yêsu Khua lĕ pơđuaĭ abih gơñu amăng sang hơduah anŭn. Yêsu Khua ƀuh ƀing ñu sĭ prăk kăk, sĭ kơtrâo. Yêsu Khua tloh abih kơtrâo, rai abih grê prăk kăk amăng sang jơnum anŭn. Yêsu Khua laĭ kơ ƀing ñu, samơ̆ ƀing ñu laĭ wĭt kơ Yêsu Khua. Yêsu Khua laĭ: Dŭm tơlơi anai ih sĭ gơnam tam amăng sang jơnum. Ƀu Yêsu Khua ƀu čang ôh. Yêsu Khua čang kơ sang, mơ̆ sang jơnum, sang hơduah hăng Yêsu Khua. Lŏn tơnah hăng lŏn Yêsu Khua mơ̆n hrup hăng pran jua ta. Gưt tơlơi đaŏ, gưt hăng Yêsu Khua. Jing ñu pơtlaih rai mơ̆ tơlơi mơ̆ng pran jua ta, mơ̆ tơlơi mơak. Yuđêô laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Hơgĕt pơƀuh ƀing pơđar nao? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ: Ruh hĭ bĕ sang jơnum anŭn, Kâo pơdơ̆ng glaĭ klâo hrơi. Ƀing tơhan laĭ kơ Yêsu Khua: 46 thun kah arăng tui pơdơ̆ng glaĭ sang hơduah anai. Ƀing tơhan laĭ kơ Yêsu Khua. Yêsu Khua sơnĕč kơ dŭm tơlơi ƀing ñu ngă răm ƀăm pơ sang jơnum jing ƀu mơak ôh. Čang kơ mơ̆ hăng sang jơnum, hăng ta, hăng pran gưt ta. Yêsu Khua djai amăng lŏn tơnah, jing ñu tơgŭ hơdip glaĭ hăng amăng lŏn tơnah, jing mơ̆ sang jơnum, mơ̆ sang hơduah kơ Yêsu Khua, mơ̆ tơlơi mơak, mơ̆ tơlơi pran jua hur har. Jing ƀing ñu ƀuh hăng tơlơi đaŏ gưt, hăng hăng Yêsu Khua laĭ hăng pă čan hiăp hiăp anai jing ƀing ñu laĭ tui hăng Yêsu Khua yơh. Hlơi đaŏ gưt hăng Yêsu Khua ñu hmâo tơlơi mơak, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Dŭm tơlơi Yêsu Khua laĭ kơ ƀing ñu bơni.